Kana kisuhel. Ahijong sopite ho, tu jingkah phat hin ka guitar chule ka keyboard thoin la khat, studio a kakhum nailou, sahdoh nailou ti ding hin, ka la sem khat, ka dammo lai kasem ahin, hiche ana ngai utin chule houlimna chomcha kanei ding. La khat sangin hin ngai o, Pakai, nangin kei nei ngai, ken jong nang ka ngai nahi lan hin sangin hin ngai o, Pakai. Leiset sangin van gam ken ka ngai jo, ajeh chu leiset sangin van gam chu nom jo ding. Nat le sat gentheina ho thoh pumin nei hung pui ding ka ngah jing e, o Pakai. La khat sangin hin ngai o, Pakai, nangin kei nei ngai, ken jong nang ka ngai nahi lan hin sangin hin ngai o, Pakai. Amen. Sopite ho, tunia kan bol hi, hiche hi show bol kham jong ahipon, nei gelsetpi hih un lang. Manlhomcha bou ahin, ahivanga manlutah a, leiset sumin manlhomcha hijongle manlutah a Pathen in eipeh thil ho ahin choi. Ken ka kichoh jong aumpon. Hiche ka guitar hi 2000 ijat tam chu kahepon, love song kana sah laiya, Moria um Pi Lhingboi in lungset jeh a Shillong a pat a eihilpeh a, eichohpeh ahin. Hiche va hin maicham kahin sem pan un. Kahung pengthah jouvin maicham kahin sem uleh, tahsa dammona kahin to phat in, hiche guitar hi katuh in la kasa thei tapon, insung maicham ma tumging katum theilou phat in, Pathen in nangho pau hile upgrade eibolna jong hintin, kadammo laitah in kangaichat chan Pathen in eihetpeh in, hiche guitar a maicham genthei pumpum hijongle nilhah seh maicham a tumging kahin tum uva insung mite ho toh la kahin sah uleh, tahsa dammona kahin to phat in Boijang le aloi ho ahung, kei min in committee khat ahin sem uvin, eikhoto jal uva concert ho eibolpeh nau mun a D Phailen a chun nahon jong namu diu ahin, TC Network a jong ahung kipe jin. Hiche hi amahon kalunga kangaichat chu Pathen in alungsung uva akhum in, ken amaho koma neichohpeh un kati jong ahipon, ahivangin hiche kadammo laitah a guitar katum theilou vanga keyboard beh um henlang katou mun ahin, tumging beh chu tum ing katin, insung maicham la athip pa hi nom kasah lou pa chu Pathen in eihetpeh in, alungsung uva thu asei in, hitia chu hiche hi eichohpeh u chu, hiche ni chu TC Network a nave hon jong namu diu ahin, lhisoh liuvin kakipah in, ajeh chu Pathen in kangaichat aman tam hita, kakipah ahipon, Pathen in kangaichat eihetpeh pa chu kagel le, lhisoh liuvin hiche keyboard eichohpeh hi Pathen in eichohpeh ahi ti chu kakilah a, kakap liu ahin. Hitabanga hi mihem hi gentheina hi, Pu Solar thusei le gentheina hi a foundation ahi tengle Pathen in hitabanga seithei lou hel in Pathen mihem phatthei aboh ji ti hi keiya kona jong namu diu katahsan in. Ajeh chu Pathen in hiche hi leiset sum a hilouva angailutna a man tamtah a eichohpeh cheh ahi jeh a chu, hiche tumging teni hi hin thua tunia nama-ang uva la kahin sa ahin, hitabanga Pathen in alungsung uva thu ahin sei uva, Boijang te ho, loite ho lungsunga Pathen in thu asei a, alungsung uva kangaichat ho ahin khum a, hitabang ilamdohpeh jeh uvin, ibonchauvin, Boijang le aloi ho chunga jong kipa thu isei uve ti chu chomcha houlimna kahin nei a, chule kala sah in kahin Pakai pa in itaona diuva eidalhah piu. Tunia kanekhop ding an neh neipeuvin tia tao dinga eidalhah u Christian te adeh a, hitabanga gentheina hinkho manga ahivanga kipah tah a Pakai lunglhaina a hinkho mang ho jouse kajana sang penpen kahin peu toh lhonin, nataonauva neihe jing un lang chule nangho taona donbut dinga Pakai ahung kipat teng, kei jong eigeldoh mai hen, kakipah e. Tu jingkah a ka video ve ho jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.